Welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Mama wabwino konse kumene muli. So panopa ndithuti pasanechi update chanyo. Cheni sopano since takwangula. Pachati makuuzano ziti ya Trump watsa tsiku limodzi makuti Trump anyamuka tsopano. Anyamuka akwera ndege ulendo wa ku United States of America. Akupita ku Washington. Akwera Air Force One. So by the way, tesana ayambe bwino kuzukuta ulendo wa Trump mmene ayendera ndithu tiyang'ane kuti latest update ine kuti bwanji pa 20 Putin apita so kumwe ku China kumwe. I put it in this is not first time. It's first time. Trump akaiti then kana kuputi amazapita so kumwe. Manana kwa ndale aja amati panga msonkhano. After kupanga msonkhano kana ko amazabwera so ajibani jinaso amati ati kufuta mavazi. That's the game na abanga play na mino. So a Putin pa 20 May akhalanso ali ku China. Kumene ndithu tuona kuti kuzikhala bwanji. So imeneyo ndina tipasana soma update apa 20 May kuti ayenda bwanji. Koma tilongosola nkhani kuza ndi ulendo wa Trump tiuzukute kuti amene waphulapo kanthu kapena sanaphule kana kali konse. Nde oweruza makhala ndinu chifukwa ine ndizingokupasani maumboni ndi mmene nkhaniyo ilili. Ndizopasana maumboni basi. So choyambirira tentengana nkhani yokhuzana ndi Trump kuti kufika kuti afika ulendo wawo anakawalandira ndi ndani ku airport. So ku airport president wa dziko la China Xi sanapite kukamulandira Trump, anangotumiza vice president ndi anyamata ena kuti tabala mukamutenge nakamulandira. So anyway, that's it. Poyamba vene popo tuona mwina pomuperekeza mwina tuona kuti zikhala bwanji akamanyamuka Trump yo. Koma po sana kamalandire anabwera and president wa China anakumana naye the following day. Tsiku lotsatilalo ndimene tu anakumana ndi president wa dziko la China. Chabwino. Anakhala mene kujako anakambirana zina ndi zina, anayankhulana and my point timangana guys my purposes, okay? Zolinga zimene anapitira mene kujako. So poyamba peni panali dziko la Iran. Yes. Choyamba cheni panali dziko la Iran. Dziko la Iran akuti ndimene inakhala topic yayikulu. Koma at the same time iwo amafuna yani ku China, amafuna kuti China ipange convince dziko la Iran kuti atsegule pa Strait Hormuz. Komanso Trump America ipange team up igwirizane ndi China kuti asakhende nyukide amene makuti zambiri mbiri, okay? Komanso pa Strait Hormuz pajaso atseguleso pajapo. So Trump anafika mene kujako ba issue amene anapanga raise issue inaso inalikhuza ndi Taiwan anayipangaso raise. Koma noti ambe ndi Iran kuti issue ya Iran inaenda bwanji yatha bwanji. Trump atapanga raise issue imene ya Iran kuti ayi pa Strait of Hormuz makuti amafuna thandizo kuti China ithandizirepo. Koma at the same time amatumbukaso kuseli kumene kuti we don't need China's aid, help. Sudofuna thandizo China kuseli kuti amatero. Help me understand, what exactly did President Trump ask President Xi for when it comes to Iran? He didn't ask him for anything. We're not asking for China's help. We don't need their help. But he raises the issue. We raise the issue to make clear what our position is and to make it clear so they understand. Because it's logical. We would talk. So, you are just raise the issue, ja? China nangovomereza kuti zonadi zonadi. Komano sana
pereke deal ino yosoti tikuthandizane kaba tithandizirabo muna bopita pa Strait of Hormuz ipo ndikwa ngati mene amayembekezera America. So Fox News ina ikaso ndemanga bankhani muti Iran yorosu kuti yabanga promise yo sokuti ithandizirapo. Nope. Also, both countries agree that Iran can never have a nuclear weapon. And after reading through this readout, there was really nothing in there that said that China was going to help pressure Iran in any way to ending the conflict. We were wondering if that was going to come up. So that's the first issue. Meaning when nobody Trump was on wake so after kanthu usiku wake ndithu amayenera kuti akhale ndi alankhana Fox analinso konko nda cover interview nda makambira naso after makambi kuti zayenda bwanji zinthu zijazo nde nenaso kuti tinauza nanafusa koma do you think kuti Iran China ikwanitsa kulongosola zonse izi makuti do you think kuti zitheka zimene zizi pamene Trump amati anthu kuti sakulonjeza zotabwera ndi futi kapena abwera ndi chani. Mimi ngonzo kuti anthu sana mulonjeze Trump kuti tibwera tizawapanga giti no anthu also plus China yonso imagulaso mafuta komweko kosokirana komweko. Do you think President Xi and China have the ability to influence the Iranians, considering they are one of their biggest probably, customers? But look, he's not coming in with guns. He's not coming in with rifles. They're not coming in shooting. You know, somebody said he's been very good. They get a lot of their oil, 40% of their oil from that location. Mimi kwenda kuti China kweni ndi yangoti aizonadi komano deep down in the heart China sikugula nawo mbwelera zimene Trump anapita nazo kwagulitsa ku dziko la China. So I mean seeing it, right? And Trump amene akulongosa ndana kuti sindikuuza zimene kurabe za akololako panisana kolole. It's just a matter of mungu na video then kanako muweruza nokha kuti Trump ndesana kolole kana kale kosa. So number 2 anagamba nkhani kuza ndi nuclear. Kuti nuclear yi okay tese napita ku nuclear. Tipireka ipo mwe papa. Anauza Trump kuti okay it's like Trump amanyengerera China kuti yafunika pasada ndaula mafuta muzikagula kwathu Texas Irani wa CN muzikagula kwathu. So for sondolo kuti China inalola inanguti that's a good idea, that's good. So I told him I'd love to see you buy oil from Texas and Louisiana, from the United States, Alaska. We've got so much of it. And he said he likes the idea. He'd like to talk about that. I think it'll happen. Yeah. That's a big deal. That's a big deal. I don't know. That's the point, yeah. I hope mwina zitake mwina. Umundimana mkwa Trump. Mwina. Tikapita pa issue ina ndio kuza ndi nuclear. Okay, kodi nuclear mnauza zawo kuti nauza kuti Iran kuti isingakhale nuclear chichane fuati pange ndokhulupirira iweso shin iwe ngati China isimukhulupi Iran sikwenera khandi nuclear. Nde president wa China nati chani president wa China nangoti sangankhuleza mbiri Trump ndikuyankhula zimene Trump anayankhula sangankhuleza mbiri pachamadziwa ndi cool guy nangoti that's a good point. That's it. Kama sukuti anaika nakuti sanga nangoti it's a cool guy. We're actually, I told him today, I said, we're helping you. And we're helping you in another way because I don't think China wants Iran to have a nuclear weapon either. I said, they're stone cold crazy. You don't need them having a nuclear weapon either. What did he say? Well, he's not going to respond too much. He's a pretty cool guy. He's not going to say, oh, gee, that's a good point. I think he might. What's he going to do? What a wonderful point. You think he agreed? Yeah, I think that was the impression. I don't think he wants them to have. No, he would like to see it end. So
pa afterwards China makamaka inayankhula mawu kuwauza Trump kuti ngakhale zinthu zili chonchi kuti ife ndi mabigi chanichani komano tisakhale ndi anagwisa ntchito mawu achizungu ena Thucydides Trap. Mawuwo ndiwo zoti amathandauza kuti like since for iwe ndi wamkulu ndikuti kuti uzapondereza anthu ena kena kuzikhala mambisa nkhondo makuti zimenezo ayi wedi imene ndithu anayi masulula kwambiri ndi mtolankhani wako American journalist anayi masulula wedi imene kuti wedi imene ndithu akuluakulu. The whole world is watching our meeting. Currently, transformation not seen in a century is accelerating across the globe, and the international situation is fluid and turbulent. The world has come to a new crossroads. Can China and the United States overcome the Thucydides Trap and create a new paradigm of major country relations? There's the Thucydides Trap. I didn't even know what this was. But you need to know about it because everybody's talking about it, and Mr. Xi's the one who brought it up. So Thucydides was a Greek warrior turned philosopher who essentially the theory that is used when describing U.S.-China relations or U.S.-Sino relations is about this Thucydides trap. And the Thucydides trap is essentially that when one power gets really, really large, it is able to overtake the other power, and then it's difficult to avoid war between those two opposing forces. And that's the fear. That's why Mr. Xi has just said in his opening remarks, no less, he expressing hope that the U.S. and China will be able to avoid whether the two countries can transcend the Thucydides trap and forge a new model for relations between these two powers. So he said this, referring to the Thucydides trap, that in other words, let's avoid the expectation of war between us simply because we've grown big and you have always been big. Now the two of us are big. That doesn't necessarily mean we have to clash. But then she went even further, and this is where it gets interesting. It's being called a threat. You tell me if you think this is a threat. He said, the Taiwan question is the most important issue in China-U.S. relations. Then he says, if it is handled properly, looking at my notes, if it is handled properly, this bilateral relationship will enjoy overall stability. Otherwise, and here's where he gets, for Chinese palaver, this is strong. He says the two countries will have clashes and even conflicts, putting this entire relationship in jeopardy. So he's warning Trump. He's saying, if you fuck with us when it comes to Taiwan, this shit can get really serious. Pardon me for cursing, but I mean, sometimes it's just the best way of expressing what the man is actually saying. And that's what he's saying to Trump. It's just afterwards, Ramasuria and Agambanso Gutia, but China Sunditu in a long zoti America is a bond of Ankanakus Taiwan. Actually, it's a red line. I mean, Mugabangajibana, Zi Nagambasa Zulu, Mugabangajibana, Zibangasawari, Bakalema conflict, Bakaway and America, Comasati Amban, Bakalema clashes. Mugabanga handle winner and the team vanabo, Bankanimene. So, yeah, that's what exactly happened. Bankanokus and Taiwan. So, afterwards, I mean, yeah. I mean, Kinawa Trump and the two, and Yamuga, Bas, Kanago, Bas, Uga and Dekao, Air Force One. Kamano Abbas and the two out in Sana, but I guess, like President what's the question Sana, but I guess Trump, and I'm going to say, okay. But still, Abbas, I'll be on Yamada. Okay, yeah, I go say, yeah, so, and Yamuga, Baskanabo, so, Munson, the Nogri, a Trump, a probably in 2 minutes, and interview, Kujoka Bagamabao, the Maripoti, or Simic is Zega for. I mean, soon sitting and very Maripoti, opposite Trump. For Trump, I mean, they in one of Trump, Zamakamba, the judgment. Guys, thank you so much, Malawian cameras.